A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, longc hnyouv haic dongh wuov aengx duqv daaux nqaang daaih caux mbuo yiem naaiv orqc. Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei, yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov tengx mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux weic ninh hnamv nyei jauv fai ninh nyei eix leiz, dongh mienh yietv mangc gorngv ninh se benx haaix nyungc mienh, liuz ninh ganh mangc ninh ganh benx haaix nyungc mienh orqc. Naaiv nyungc eix leiz se jienv nyei. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv. Mangc gaax mbuo gorngv taux deix gorngv nyorx, jiex daaih mbuo gorngv nyorx sui nyorx gaam, nyorx mv gaam nyei nyorx yaac gorngv liuz aqv. Ih hnoi se gorngv taux nyorx gaam nyei wuov nyungc nyorx, nyorx gaam. Nyorx gaam se maaih ziex nyungc, maaih deix se ninh mbuo zoux daaih dapv jienv waac, ninh mbuo nyei hapv orqc, ninh mbuo nyei ndongh, fai ninh mbuo nyei huh benx ndau waac hnangv longx nor wuov, biei norm gorqv wuov. Nyungc se aav lamh hnangv wuom nor, mbuo yietv forngv yietv forngv ziouc hopv duqv. Mv baac aengx maaih nyungc nyorx gaam se nyouh nyei, ndau waac baeqc daaih yangh yangh nor wuov, mbuo yietv doz daaih liuz oix zuqc heuc wuom-jorm ciouv taux ninh yuqc nzengc daaih hopv. Naaiv se gorngv Taiv waac nor mbuo gorngv taux waac นมตรามะลิ orqc, naaiv se benx นมข้น wuov nyungc wuov. Hnangv nor, mv nyungc naaiv za'gengh gaam. Maaih deix nyanc njuov, ndau waac janx nyei njuov, ndau waac ninh mbuo bun mbuo an jienv nyungc nyorx nyanc. Fai maaih deix fu'jueiv oix nyanc haaix nyungc dongh ninh mbuo haiz oix jaa bun ninh gaam nyei nor, ninh mbuo nanv nyungc nyorx njiec mingh. Aengx caux jienv mbuo hopv ninh mbuo nyei zaah fai hopv haaix nyungc yaac zeiz, dongh ninh mbuo gorngv benx wuom, wuom-gaam. Mv gunv maeng nyei, siqv nyei, yangh nyei, mbuov nyei, baeqc nyei, nyungc-nyungc, ninh mbuo zungv zorpc jienv naaiv nyungc nyorx. Weic naaiv nor, mbuo simv duqv se longx jiex. Hnangv ba'hnoi mbuo gorngv nor, hopv wuom-baeqc se gauh longx jiex. Mv maaih haaix nyungc wuom yungz mienh, mv maaih haaix nyungc wuom tengx bun mbuo hopv liuz henv cuotv liuz wuom-baeqc fai cing-wuom. Ganh nyungc naaic hnangv haaix nor hopv ninh daaih jaa, zoux bun mbuo nyei nziaamv, zoux bun mbuo nyei hmei, zoux bun mbuo nyei jaan mv haih zoux gong. Lauh deix ninh ziouc wuov, haaix jangx zietc liuz aeqv, nziaamv maiv haih mingh, mv haih yangh jauv, mbuo ziouc cuotv baengc. Fai maaih deix mbuo nyei nqorngv-famv nyei jaan, nqorngv-famv nyei jaan ninh maaih domh jaan caux ndor jaan faix nyei jaan muonc wuov nyungc wuov. Da'faanh mbuo nyei banv youh camv jiex ndaangc, nongh jiex ndaangc, nziaamv mv haih mingh yungz mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo yaac haih kouv. Hnangv naaiv ih jaax hnoi maaih ziex nyungc baengc cuotv daaih. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh hiuv duqv hnangv haaix nor nyanc, hnangv haaix nor hitv kuonx, hnangv haaix nor zoux gong, weic beu jienv mbuo ganh nyei sin zaangc bun ninh henv duqv lauh. Liuz aeqv, yiem jienv mv butv baengc hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo nyei gu'nguaaz fun oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorngx liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Meih hnamv yie oix bun meih naaiv za'gengh yiem nyei hnyouv cuotv daaih. Yie gauh meih, yie dorh zien meih, maaih bun meih buangh zuqc kouv naanc. Meih nyei hnamv bun yie mbuo za'gengh maaih jaax-zinh longx haic nyei. Kouv naanc yaac bangc ganh zien mingh, oix tengx zien meih bun meih maaih qaqv. Dorh Ziouv Tin-Hungh, dorh zien mbuo ih hmuangv hnoi, duqv laanh hnamv laanh, duqv ziouc nyei fuqv weic Ziouv biux mbuo. Lorz luonx hnamv laanh nyei jauv, za'gengh zien yiem mbuo hnyouv cuotv daaih. Naaiv za'gengh yietc liuz yie se tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo hmuangv doic. Da'ziepc Tin-Hungh dorh jienv mbuo ih hmuangx hnoi, duqv laanh hnamv laanh, duqv ziouc nyei fuqv weic Ziouv biux mbuo. Tov Ziouv caux mbuo dongh yiem, bun mbuo nyei maengc haih duqv njien-youh. Tov Ziouv biux jienv mbuo nyei hnyouv, tov Ziouv ceix fuqv. Orn-lorqc yiem Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux ndau wuov weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Se daux gaux taux ndau wuov ninh hnamv nyei jauv fai bun ninh ganh mangc ninh ganh benx haaix nyungc mienh, fai mienh hnangv haaix nor mangc ninh. Naaiv benx longc jienv nyei jauv. Mbuo ganh jangx duqv nyei fai? Mbuo yietc laanh yietc laanh mienh naaic, mbuo yie buatc laanh mienh, mbuo buatc ninh haaix zanc njiec mv njiec nyei, mbuo ziouc jangx duqv gorngv laanh mienh naaic se mienh suonc mienh, caux haaix dauh yaac hnangv nor nyei, mv maaih haaix nyungc waac. Fai dauh baav mienh yietv buatc hnangv, buatc ninh hungh hae hae nyei, zoux gong beqv mv nangc duqv hitv kuonx. Dauh baav mienh mv gaengh buatc mienh haiz qiex ndaangc aqv. Gorngv waac mbui, gorngv waac buangv laangz nzengc, se benx hnyouv liangv nyei mienh. Mbuo ganh ni, mbuo benx haaix nyungc mienh? Mbuo mouz laanh mienh mv fih hnangv, mv baac yietc laanh maaih yietc laanh nyei eix leiz. Dongh wuov mienh yietv buatc mienh ziouc jangx taux mbuo. Mbuo nyanc nyei ga'naaiv yaac zuqc bun mienh jangx taux mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo yaac jangx taux mienh. Hnangv mbuo nyei doic, ninh oix nyanc haaix nyungc ga'naaiv, mbuo yietv buatc ninh, mbuo ziouc jangx taux ninh. Fai mbuo nyei doic jienh zuqv haaix nyungc fai jienh zoux haaix nyungc, mbuo yietv buatc mbuo ziouc jangx taux. Hnangv naaic aengx maaih yietc nyungc gong dongh mbuo oix zuqc za'gengh yietc nyungc yietc nyungc nyei hnangv nor weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, weic bun ninh duqv bungx nqoi yiem ziex nyungc sic cuotv daaih oc. Mbuo buatc jiex nyei fai? Dauh baav m'jangc dorn naaic mbuo buatc ninh guai, maaih cong-mengh, yaac buatc za'gengh maaih banh zeic nyei. Mv baac haaix jangx ziex nyungc ninh yaac zoux mv tong, zoux mv mingh, zoux mv cuotv lamh. Liuz mbuo aengx mangc ganh dauh mienh, buatc ninh nyanc daaih buatc leih mv go fih hnangv nyei. Dauh baav zuqc buatc mv ndongc ninh guai fai mv ndongc ninh haih, mv baac mbuo buatc gorngv ninh zoux cuotv ziex nyungc banh zeic nyei. Mbuo hnangv nor mangc nor mbuo buatc haaix jangx mv yuonh, mv baengh fim nor. Mv baac Ziouv ninh maaih ninh nyei ziangh hoc, ninh bun mbuo nyei se nyungc-nyungc longx jiex nyei dorngx aqv, longx jiex nyei ga'naaiv aqv. Tin-Hungh ganh oix zoux ninh nyei gong weic mbenc bun mbuo nqa'haav hingv buangh nyei sic, bun mbuo haih zoux duqv, bun mbuo haih mv kouv jiex ndaangc. Tin-Hungh dingc ziangx nyei ziangh hoc hnangv naaic nor, dongh mbuo mingh gaengh taux mbuo zuov nyei ziangh hoc mbuo yaac maaih njien-youh nyei. Mbuo mv zuqc guaix Ziouv yaac mv zuqc gorngv mienh. Hnangv naaic weic haaix diuc fai zoux haaix nyungc, maaih ziex nyungc ninh oix zuqc borngz, oix zuqc caangv jienv mingh. Maaih deix m'jangc dorn naaic ninh mbuo ganh jangx taux ninh mbuo ganh naaic ninh mbuo mangc piex ninh mbuo ganh. Ninh mbuo buatc ninh mbuo mv maaih banh zeic. Ninh mbuo buatc ninh mbuo ganh se zaanc, mv ndongc mienh jaaix, mv ndongc mienh guai, yaac mv ndongc mienh henv. Maaih deix ziangh hoc ninh mbuo caux mienh nziaauc, ninh mbuo mv nangc haih nziaauc. Ninh mbuo ganh haiz ninh mbuo haaix jangx mv maaih wuonv nyei dorngx. zoux bun ninh mbuo camv hmuangv doic yaac mv maaih longx nyei waac fai wuov nyungc fangx zeiv. Ziex nzunc zoux bun ninh ganh hnamv camv. Liuz ninh hnamv daaih, mv maaih mienh oix ninh, nziex dangh mienh haih nqemh ninh nyei mv bei. Hnangv naaic maaih ziex dauh ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh haiz haaix jangx faanv lunc nzengc weic hnamv camv taux ninh mbuo ganh nyei maengc. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo benx haaix nyungc mienh, ninh mbuo benx haaix dauh, ninh mbuo caux haaix dauh yiem, fai ninh mbuo horpc zuqc puix haaix dauh. Liuz maaih deix ziangh hoc, fai maaih deix ziangh hoc, ninh haih hnamv taux gorngv nziex ninh mbuo naaic mv haih maaih banh zeic aqv, mv haih puix haaix dauh, mv haih caux mienh camv yiem. Hnangv naaic ninh mbuo ganh longc nzengc qaqv nyei hnamv, hnamv taux zungv siangx haaix jangx haih butv baengc nyei, mv baac lorz mv buatc haaix nyungc za'eix dongh wuov haih tengx duqv zuqc ninh mbuo. Maaih deix m'jangc dorn hnamv mv cuotv, m'sieqv dorn gorngv nyei waac ninh mbuo yaac mv muangx, ninh mbuo yaac mv nyunc, ninh mbuo za'gengh mv eix, zungv corc se haih nzaeng jaax nyei. Maaih deix m'sieqv dorn gorngv longx nyei caux ninh caangh laangh fai tengx diqv dien za'eix ninh, ninh yaac buatc gorngv naaic m'sieqv dorn mangc piex ninh, mangc mv jiex ninh cingx daaih hnangv naaic gorngv. Ninh ganh oix zuqc hiuv gorngv hnangv haaix nor zoux ninh mv muangx m'sieqv dorn. Hnangv naaic m'sieqv dorn mv hiuv nor aengx jaa gorngv jienv mingh, jaa gorngv jienv mingh nor zoux bun ninh mbuo ziang naaic aengx haiz ninh mbuo gunv zoux gunv zanc. M'sieqv dorn mangc piex ninh mbuo. Gengh zien m'sieqv dorn mv zeiz mangc piex lorqc, mv baac ninh ganh hnamv taux gorngv m'sieqv dorn gorngv naaic weic zuqc m'sieqv dorn mangc mv jiex ninh hnangv naaic nyei aqv. Ninh nyei hnyouv ziang naaic haaix jangx mv duqv dingh torqv nyei. Mangc haaix bung yaac mv zeiz, mangc taux haaix yaac mv zeiz, mv hiuv duqv mbuo ganh oix zuqc hnangv haaix nor zoux mingh wuov douh. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn mienh longx jiex nyei za'eix mbuo mv zuqc mingh gorngv camv aqv. Mbuo dorh mv deix jauv caux Tin-Hungh caangh laangh. Se gorngv mbuo gorngv camv, doix baav zungv haih yiem aqv, zungv corc se mv zeiz daan nzaeng jaax hnangv, haih bun nqoi doic nyei. Mbuo zuqc weic ninh daux gaux. Mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv weic haaix diuc mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo mv longc yietc joux, ninh mbuo mv bun mbuo gorngv. Mbuo gorngv ninh mbuo yaac mv muangx. Weic naaiv nor, kungx maaih nduqc nyungc dongh wuov mbuo mv zuqc caux ninh nzaeng, se dorh mbuo hnamv nyei jauv caux ninh buangh nyei sic daaih mbuox Tin-Hungh. Mv gunv mbuo nyei m'jangc dorn nyei hnyouv eix leiz ndongc haaix nyei ngaengc, ngaengc gau zungv siangx butv-beih nyei, mv baac Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv maaih qaqv maaih lingc haih goiv duqv mienh nyei maengc. Weic naaiv mbuo zuqc longc qaqv nyei daux gaux. Daux gaux ndongc haaix lauh mbuo mv hiuv, mv diuh limc dongh waac ndoh jienv ninh cingx daaih haih duqv cutv ndutv fai cutv dangx. Mbuo daux gaux yiem Saadaan buoz-ndiev nyei nyungc-nyungc dongh waac ndoh jienv mbuo m'jangc dorn, mbuo zuqc zorqv ninh cutv dangx mingh, longc Ziouv nyei domh qaqv. Mbuo longc qaqv daux gaux weic Ziouv haih manc-manc zorc jienv mbuo nyei m'jangc dorn nyei maengc mingh, bun ninh gunv zoux gunv zuangv Tin-Hungh. Gunv hnangv haaix nor, mbuo yaac za'gengh oix zuqc mv dungx namx, mv dungx tuix bouc. Da'faanh haaix zanc Singx Lingh heuc mbuo caux ninh gorngv, mbuo gorngv. Mv baac da'faanh haaix zanc Singx Lingh heuc mv dungx ko lo, mbuo daaih mv dungx ko lo aqv. Mbuo nyei waac naaic gorngv daaih ndongc haaix horpc, ndongc haaix zeiz, mv baac se gorngv ninh mv muangx, gorngv mingh yaac zoux mv cuotv haaix nyungc, daaih mv zic haaix nyungc zinh. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc buatc ninh mv gaengh goiv yienc, mbuo yaac mv zuqc gorngv doqc ninh, yaac mv zuqc dorh ninh mingh gorngv bun mienh muangx. Hnangv naaic ziex dauh mienh daux gaux za'gengh ziex hlaax nyieqc fai ziex hnyangx. Liuz mbuo manc-manc buatc gorngv Ziouv jiez gorn zoux gong. Maaih deix mbuo daux gaux lauh, buatc ninh mbuo jiez gorn hnyouv mau, mv buatc mbuo zoux ninh nyei win-wangv, cingx daaih laengz bun sieqv dorn caux ninh zoux kuv doic fai gorngv deix baav dongh ninh muangx duqv nyei waac. Maaih dauh naaiv ninh mv baac weic ninh m'jangc dorn daux gaux lauh nyei, daux gaux taux ninh buatc gorngv ninh m'jangc dorn jiez gorn oix mingh zoux leiz-baaix, jiez gorn oix daux gaux, yaac jiez gorn oix mangc Ging-Sou. Ziouv yaac koi ninh m'zing bun ninh mangc buatc gorngv Ziouv nyei jiu-baang mienh za'gengh hnamv haic ninh. Mbuo mienh nyei maengc mv maaih haaix nyungc dongh waac ca'bouc cuotv daaih. Mbuo mienh hiuv nyei jauv yaac mv zeiz nyungc-nyungc la'guaih benx cuotv daaih. Nyungc-nyungc yiem Ziouv nyei za'eix se benx kuv za'eix. Zoux bun ninh m'jangc dorn manc-manc hiuv duqv gorngv ninh benx haaix dauh, ninh benx haaix nyungc mienh. Liuz aeqv, Ziouv hnangv haaix nor mangc ninh. Ninh cingx daaih manc-manc goiv ninh hnamv nyei jauv. Liuz aeqv, jiez gorn zoux dongh waac zinh ndaangc ninh oix zoux nyei jauv, mv baac zoux haaix nyungc yaac mv haih zoux. Zoux haaix nyungc yaac jiex diqv dien gorn guangc mi'aqv. Ih zanc ninh cingx daaih haih jiez gorn zoux dongh ninh oix zoux nyei gong. Se gorngv mbuo nyei m'jangc dorn benx yietc dauh dongh waac duqv siang-ceix jiex, se gorngv mbuo oix buatc mbuo nyei m'jangc dorn benx siang-mienh, dongh Ziouv goiv yienc fai ceix daaih nyei mienh, mbuo oix zuqc longc noic diev. Mv zeiz yietc hnoi i hnoi ziouc haih duqv daaih. Mv zeiz gorngv daux gaux weic ninh yietc nzunc i nzunc mbuo ziouc buatc Ziouv liemh zeih dau mbuo nyei daux gaux nyei waac. Weic zuqc ninh laanh mienh, ninh hnamv nyei jauv, ninh benx nyungc mienh daaih naaic lauh haic aqv. Da'hnangv mbuo gorngv nduoh doic aqv. Weic naaiv ninh mv haih liemh zeih gorngv loz nyei ziouc jiex mingh, siang nyei ziouc liemh zeih cuotv daaih. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei domh qaqv, domh hatc maaz haih hingh jiex nzengc nyungc-nyungc. Ziouv haih mborqv baaic dongh waac loz-waac, loz-sienx fim, dongh gorngv-baeqc jienv mbuo, nduov jienv mbuo yietc zanc jiex yietc zanc, mv bun mbuo duqv bungx nqoi. Ziouv oix bungx nqoi ninh, bun ninh haih muangx Ziouv nyei zien leiz. Se gorngv mbuo daux gaux weic ninh, mbuo ziouc oix buatc Ziouv jiez gorn manc-manc zoux jienv ninh gong mingh. Mbuo maaih hnyouv daux gaux weic mbuo m'jangc dorn, naaiv benx nyungc kuv gong, yaac za'gengh longx haic nyei gong. Mbuo daux gaux jienv mingh, Ziouv oix manc-manc njaaux mbuo, mbuox jienv mbuo mingh hnangv haaix nor daux gaux, hnangv haaix nor gorngv cingx daaih horpc. Singx Lingh dorh mbuo daux gaux nor, mbuo nyei waac mv haih nzengc. Mbuo nyei waac gunv gorngv haic gunv maaih mueix, gunv daux gaux buatc gunv maaih dorngx oix gorngv. Gunv daux gaux jienv mingh, hnyouv haiz jaa henv jienv mingh, jaa aengx maaih waac oix gorngv jienv mingh. Singx Lingh oix dorh jienv mbuo. Mbuo benx ndau waac, mv zeiz fu'jueiv, yaac mv zeiz mienh gox mienh, benx naaiv zong baan nyei mienh naaiv, maaih ziex nyungc jauv dongh waac mbuo hnamv nyei jauv da'leih mv go, fih fih hnangv hnangv nyei. Mbuo haaix dauh yaac oix bun mbuo nyei cai benx longx haic nyei mienh fai benx kuv mienh. Weic naaiv, mbuo daux gaux nyei jauv, mbuo za'gengh oix zuqc sienx dingc Ziouv oix dau, Ziouv za'gengh oix zoux ninh nyei gong. Ziouv oix tiuv ninh nyei fangx zeiv, tiuv ninh nyei eix leiz, tiuv ninh hnamv nyei jauv, bun ninh haih jiex duqv mingh dongh wuov ih zanc ninh haiz mv oix jiex nyei dorngx fai mv oix jiex nyei jauv. Mbuo nyei zaux-mbiec oix zuqc jiez gorn laamx mingh daauh mbiec hungx jienv Tin-Hungh mingh, lorz Tin-Hungh nyei njang-laangc, lorz Tin-Hungh nyei zien leiz, yaac lorz buatc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hmien, bun Ziouv benx daauh dauh fai da'yietv dauh yiem ninh nyei maengc, aengx benx nqa'haav laai wuov dauh. Yiem gorn caux setv mueiz se kungx nduqc dauh Ziouv hnangv. Mbuo mv haih goiv mingh goiv daaih. Ih hnoi daux gaux, njang hnoi mingh lorz Janx tengx mbuo zoux ganh nyungc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mv dingc samh soqv nor, Ziouv oix duqv zoux gong. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo daux gaux naaic mv zeiz gorngv qaqv mingh gox Tin-Hungh, gorngv mbuo nyei nqox hnangv haaix mv benx hnangv haaix waaic. Mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh jiu bun Tin-Hungh, bun Ziouv saax nzengc mbuo, goiv yienc mbuo. Ziouv oix hnangv haaix nor zoux, mbuo a'hneiv nyei bun Ziouv zoux gong, bun mbuo nyei maengc duqv goiv nzuonx daaih benx longx nyei. Hnangv naaic mbuo oix zuqc daux gaux weic bungx nqoi ninh, mv bun ninh zuqc naaiv baamh gen nyei sic fai ninh hnamv nyei jauv, loz-hnoi ninh faix nyei ziangh hoc buangh jiex daaih nyei jauv, fai mienh gorngv ninh nyei waac ndoh jienv ninh. bun ninh haih duqv bungx nqoi daaih yiem mv deix yietc zungv hoic zuqc ninh nyei maengc nyei sic. Se gorngv meih m'jangc dorn taux ih zanc zungv mv hiuv gorngv ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux, zoux haaix nyungc, mbuo zuqc daux gaux bun Ziouv koi ninh nyei m'zing, bun ninh haih mangc duqv buatc zien leiz, bun ninh hiuv duqv Ziouv, liuz ninh ziouc haih hiuv duqv ninh ganh. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih caux jienv daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn orqc. Gorngv mbuo jiez gorn daux gaux, mbuo gorngv, Yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, ih zanc yie yiem naaiv tov Ziouv tengx nyei m'jangc dorn. Liuz mbuo gorngv jienv ninh nyei mbuox orqc, bun ninh haih buatc, bun ninh haih buangh, bun ninh haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix ninh daaih bun ninh hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zoux. Tengx bun ninh haih mangc buatc ninh ganh se jaaix nyei, ninh maaih jaax-zinh nyei, bun ninh longc Ziouv nyei m'zing jaax mangc ninh ganh, ei Ziouv mangc ninh wuov. Bun ninh haih buatc taux gorngv Ziouv lengc jeiv nyei zeix ninh cuotv daaih bun ninh hnangv nor. Bun ninh zorqv ninh nyei maengc an jienv Ziouv nyei nza'hmien, fai lorngx jienv ziex dorngh gu'nguaaic. Bun ninh a'hneiv buatc taux gorngv Ziouv zeix ninh daaih naaiv za'gengh longx haic nyei. Bun ninh hnangv Ziouv nor mangc ninh, mv dungx mangc piex ninh ganh. Bun ninh zuqc hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh se benx haaix dauh, baamh mienh se ndongc naaiv nyei faix, za'gengh faix-fitv haic nyei. Mv baac Ziouv hnamv mbuo mienh. Ziouv zeix mbuo daaih gauh aiv diqv dienv ninh hnangv. Liuz Ziouv yaac zorqv njang-laangc zorng jienv ninh fai bun ninh. Tin-Hungh yaac zorqv ndo waac goux naaiv baamh gen nyei yietc zungv ga'naaiv nyei hatc maaz jiu bun mbuo mienh. Nyungc-nyungc zungv yiem wuov Ziouv nyei zaux-ndiev. Liuz se gorngv aengx maaih ganh nyungc waac fai ganh dauh aengx gorngv henh mbienx nyei waac, tov Ziouv ganh bun meih nyei waac gauh mbui, zien leiz za'gengh gauh mbui ziex dangh, bun ninh muangx haiz Ziouv hnangv haaix nor gorngv, mv zeiz mienh hnangv haaix nor gorngv. Tov Tin-Hungh tengx bun ninh haih dunh yunh nyei goux jienv ninh nyei maengc mingh taux setv dauh setv mueiz, bun ninh haih mangc duqv buatc Ziouv a'hneiv ninh nyei dorngx, bun ninh mv dungx nqemh ninh ganh, mv dungx mangc piex ninh ganh, bun ninh a'hneiv nyei weic zuqc Ziouv zeix ninh daaih mv hnangv mienh. Tov Ziouv ganh biux mengh meih nyei njang-laangc, meih nyei fangx zeiv, bun ninh mangc duqv buatc. Liuz bun ninh yiem Ziouv nyei nza'hmien haih hlo, yaac benx dunh yunh nyei mienh, dunh yunh taux za'gengh buangv bouc nzengc. Liuz bun ninh haih hiuv duqv gorngv Ziouv bun ninh maaih hatc maaz, bun ninh maaih hatc lingc, hingh jiex yiem naaiv baamh gen mbuo mangc mv buatc nyei ga'naaiv, caux yiem ndaamv-lungh nyei ga'naaiv ziex nyungc nyei, zungv mv haih noic duqv ninh. Tov Ziouv ganh bun meih nyei baengh orn, bun ninh haih maaih hnyouv wuonv nyei, mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Bun ninh buatc gorngv Ziouv a'hneiv ninh, Ziouv mv nqemh ninh. Tov Ziouv bungx nqoi ninh, yaac mv dungx bun ninh ganh korv-lienh ninh ganh, weic zuqc Ziouv zeix ninh daaih za'gengh longx haic. Se gorngv ninh nyei lingh wuonh zuqc ndoh jienv, tov Ziouv ganh bungx nqoi ninh, liuz tengx ninh, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh benx haaix dauh, ninh benx Ziouv bun maengc ninh wuov dauh mienh. Bun ninh ganh mangc ninh ganh nyei fangx zeiv, mangc ninh ganh nyei eix leiz, mangc ninh ziangh daaih nyei jauv se yiem Ziouv gu'nyuoz, mv zeiz yiem ninh ganh. Bun ninh hiuv duqv gorngv Ziouv yiem jienv ninh nyei lingh wuonh gu'nyuoz mv bungx guangc fai mv mingh go. Tin-Hungh ganh gorngv, Ziouv ganh zeix yie mbuo baamh mienh daaih zuangv meih hnangv meih nyei fangx zeiv. Mv maaih haaix dauh dongh waac duqv zeix daaih hnangv meih nyei fangx zeiv kungx Ziouv ganh hnangv. Naaiv se benx yietc nyungc longx haic nyei jauv, bun ninh haih hiuv duqv yaac bun ninh za'gengh a'hneiv zorqv an jienv hnyouv. Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix ninh yaac heuc daaih. Heuc daaih wuov deix ninh yaac bun caux ninh horpc hnyouv. Dongh duqv caux ninh horpc hnyouv wuov deix yaac bun ninh mbuo maaih njang-laangc. Naaiv se Ziouv nyei waac. Ziouv jaa-ndaangc ginv mbuo daaih. Ziouv aengx heuc mbuo daaih. bun mbuo maaih ninh nyei njang-laangc. Mv gunv zinh ndaangc ninh mangc mv buatc ninh ganh, ninh mv hiuv duqv ninh ganh, mv baac ih zanc Ziouv gorngv dongh wuov kuaaiv ndie, dongh wuov kuaaiv mbiaengx, Ziouv zorqv cuotv mingh, bun ninh haih duqv bungx nqoi yiem loz-mienh, liuz aeqv, bun ninh benx siang-mienh dongh waac a'hneiv njien-youh taux Ziouv ceix ninh daaih. Haaix dauh muangx Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux, wuov dauh ziouc za'gengh benx Ziouv nyei mienh, bun ninh haih jiez sin daaih ziux njang-laangc. Weic zuqc Ziouv nyei njang-laangc ziux taux ninh, bun ninh a'hneiv jiez sin daaih ceng Ziouv yaac buoqc zaangc Ziouv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih zien nyei weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, bun ninh za'gengh haih benx siang-mienh, bun ninh haih buatc Ziouv nyei njang-laangc, buatc Ziouv ndongc haaix nyei hnamv ninh, yaac bun ninh buatc ninh ganh jaaix, ninh nyei hmuangv doic jaaix, ninh nyei auv-jueiv za'gengh maaih jaax-zinh. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc, bun mbuo baengh orn nyei. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. O yie nyei lungh zaangc Diex, singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh daaih ziouc Ziouv gunv yie mbuo ih hmuangx nyei biauv, bun mbuo horpc hnyouv tengx mbuo nyei hnamv gauh wuonv, hnamv doic juangc hnyouv yietc liuz yietc seix, bun mbuo juangc kouv juangc baengh orn caux jienh nyingc, bun mbuo bieqc hnyouv yietc liuz yietc seix. O yie nyei lungh zaangc Diex, singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh ziux gouv jienv mbuo, bun mbuo ih dauh nyei hnyouv duqv gouv mbuo hnamv, horpc hnyouv bun mbuo juangc hnyouv, hnamv wuonv juangc maengc yietc liuz taux daauh. Kungx Tin-Hungh hnangv ceix fuqv bun mbuo camv haic, bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingh meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix njiec daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biauv ndutv hei sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi gauh wuonv. Tov Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv mbuo. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.